The word of the day is Ken? Ken? Ken ki kre sumu? Ken ki kre sumu? Ken ki staba la? Ken ki staba la? For more information on how you can learn Caboverdiano, visit us on Facebook at Learn Caboverdiano or email us at learncaboverdiano at gmail.com.